Miyani simi kasai manpili social media belai no kasai tongo tamno hongkha West Bengal aroni jonota rok je Jesus ni mangthong rok no subaimani manpili man kasai phaika tei o manpili belai tak social media o kasai tongo ani moteo hongkha khe kaisa dormo jar dormo khlai tongto amtwui subaimani belai no chaya wngjago tai o manpili social media o kasai phaika kheno belai no baksa lokorok comment hainai rok khaika tei baksa khe comment kaham rok bo khaika tei baksa salaika mati hai church sakao je Jesus ni mangthong tongmani abo sabaima rok belai ni baksa jolijak laika tei baksa khe kaham no wngkha rok hinui tonglaika o manpili nungmani pore nog bahai ma tong tola o comment khai sadi.